Jarabe de canela para la tos, hierve ramas de canela en agua para extraer su rico sabor. Una vez infusionado, mezcla el agua con canela y limón para obtener mayores beneficios. La canela es conocida por sus efectos calmantes en la garganta, ayudando a aliviar la irritación y el malestar. Este delicioso jarabe sirve como un remedio reconfortante para aliviar la tos y el bienestar general. Jarabe de eucalipto para la tos. Para preparar jarabe de eucalipto para la tos, infusiona hojas frescas de eucalipto en agua caliente durante unos 10 minutos. Después de la infusión, cuele las hojas y